Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut schwätze mer iwwert e Film. Dann hu mer hei 10 Froen an hei hu mer 10 Äntwerten. Fro Nummer eent, Moien, wéi geet et? An dat ass d'Äntwert Nummer 11. Alles an der Rei, mir geet et net gutt, et geet, ech si midd, ech hu mech erkaalt, et geet. Nummer zwee, Kenns du dëse Film? Jo, ech kennen en. Nee, ech kennen en net. Filmer interesséiere mech net. Jo, ech kennen en. Nummer 3, Hues du dëse Film scho gesinn? Jo, ech hunn dëse Film scho gesinn. Nee, ech hunn dëse Film nach ni, encore jamais, nach ni gesinn. Ech hunn dee Film am Kino gesinn. Ah. Jo, ech hunn dëse Film scho gesinn. Ech mengen, ech hunn deen och deemools am Kino gesinn, ech weess et awer net méi. Nummer 4, Wéi heescht dëse Film? Dëse Film heescht Rocky 4. Ech hunn dëse Film op DVD. Selbstverständlech hunn ech dëse Film op DVD. Oder ech hunn dëse Film net op DVD, mee ech hunn dëse Film op DVD. Nummer 5, Wéi fënns du dëse Film? An dat ass d'Äntwert Nummer 15. Ech fannen dëse Film super, schlecht, eng Katastroph, genial, net immens, alt esou, egal wat, alt esou, comme ci comme ça. An ech fannen dëse Film super. Dat ass ee vu menge Liblingsfilmer. An dee Film hat och deemools e mega Succès. An Nummer 6, Wéi heescht den Acteur op der Foto? Foto ass weiblech, op der Foto, dat ass en Dativ. An den Acteur, wéi heescht hien? Dat steet hei uewe riets. Hien heescht Sylvester Stallone. Nummer 7, Wat fir eng Nationalitéit huet den Acteur? Dat ass de 17. Hien ass Amerikaner, Australier, Éisträicher, hien ass Fransous, Russ, Belsch. Also hien ass definitiv net Lëtzebuerger. Hien ass Amerikaner. Nummer 8, Wat fir e Genre vu Film ass dat? Dat ass en Actionfilm, e Krimi, e Krichsfilm, eng Komedie, e Science-Fiction-Film, en Horrorfilm, e Libesfilm. Jo, bon, deen een oder anere seet vläit, dat wier en Horrorfilm. Ma ech géing soen, et wier en Actionfilm. Jo, Action, ganz vill Action. E bësse Libesfilm och, hein. Hien huet Problemer mat senger Fra, seng Fra mécht sech Suergen ëm seng Gesondheet. Mee ech mengen Actionfilm ass ass do déi richteg Äntwert. An dann 9, Wat fir e Budget hat dëse Film an der Vergaangenheet? Dat ass en Imparfait. An dat ass den 19. Rocky 4 hat e Budget vun 28 Milliounen Dollar an hat weltwäit eng Recette vun 300,4 Milliounen Dollar. Bravo Sylvester! Dat nennen ech mol e ganz lukrativen Investissement. An dann Nummer. 10, Kenns du nach e Film mat dësem Schauspiller? Mat plus Dativ, em, mat dësem Schauspiller, Schauspiller ass männlech, mat dëser Schauspillerin, da wier et weiblech an dat ass den 20. Jo, ech kennen zum Beispill Rocky 1, Rocky 2, Rocky 3, Rocky 4, Rocky 5, Rambo 1, Rambo 2, Rambo 3 an esou weider. An wat huet en nach? Ähm, äh, wéi, wéi heescht déi, déi, déi Serie mat den, ähm, oh, elo fannen ech den Numm net, Nondikass. Op alle Fall, ähm, ech kennen nach ganz vill Filmer mam Sylvester Stallone. Super Filmschauspiller. An dat war et och scho nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.